Hemi Mark 16 thu a cawm zawngin a phin in rel ang khaw hmaisa ber ah. Nipui nia ei a thang ha timi Sabbath hen nipui nia tu, Judah te a nipui nia Sabbath ei a thang ha timi tu tun ang i, tlawngkai ni khat, Judah calendar tu tun nia tlawngkai ni khat i le, cami ah Jesuh tho i timi he ciang ngai ah dak i, cami he heteng lek ah i lo, gospel a dang ah khai dak siau ai, cen, hnuahlun lam ah khai nipui nia i a thang ha tia thlun zian zau a, cami nia a sang phel i tin, cami nia pumkhawm tlang i tin, cami nia thawhhlawm khai khon tlang i tiin, cen Bible a khum hnak Thuphuan a lianpui pakhat ah John in Jesuh Khrih a hmu leh fang a, Jesuh Khrih a tawk leh fangin khai Bawipa nia timi nipui nia tun nia, Judah te calendar tu Sabbath ei a thang ha tia sing. Tun nia anga Jesuh in a pawl i ti he hmutu i sing, cami nia ah pawl a cia tun ei thular, Revelation he a ngan hnak i, cami te he, heteng ah nipui nia ei a thang ha, Sabbath ei a thang ha a thupui dan le tun nia ah kinte in khawm hnak, kumkhua nun hnak kin ngah hnak nia i man, Jesuh Khrih sawngah cawl om, Jesuh Khrih sawngah Sabbath ul i sing ti kin hmuhsak hnak ah tho le nia ah khawm tlang i sing. Cami he, heteng ah pakhat in, a cikniu pakhat in pah in cami thu he hmutu i sing. Cen a cikniu pakua lam ah khai dak le i nipui nia ei a thang, sorry, Sabbath ei a thang ha tiin dak le a cami ah, Jesuh Khrih ei thupe lian ber a ti demi dan hmuahhmuah lakah a lian ber thupek, the Great Commission a timi lo thil lo a per kul hnak, leilung vum pumpuluk ah feh tui lai. Thuthang pha rel tui, a sangtute tu baptisma petu i, tiah a relmi thupe ropui tiah singmawk in pon in tu, cami thu a relmi, sangtu a kin pertu hrimhrimmi, rauhla thil pe i lo, rauhla a thleicia rilmi i lo, sangtu vek sen hnualam in tu missionary i sing. Missionary pertu rori timi a relmi thupui ber, Jesuh Khrih a neta ber, van a kai dawn niu a thucah mi, heteng ah hmutu i sing ai, caben van ah kai a cia, Pa ei vorhlam ah to i ti hmutu i sing. Cami ah Pa vorhlam a to timi he, Rom lam ah khai tu seh, Hebru lam ah khai dak le a cia, Pa vorhlam ah to a cia kin hrang ah saw kin ngen sa ṭiau i ti. A phadan. Jesuh Khrih in saw kin ngen sa ṭiau na tun nia ah. Caman Hebru lam ah tu a uar zia cia, thlemhnak neh lo, puithiam nei lo i sing ti. Kinmah bang ah thlemhnak, sual forhnak, tam ngai tuar na pui a cia, cami ah tlu lo, puithiam nei sawn i sing. Cami in saw kin ngen sa ṭiau man a kin te khai, hemi sual forhnak he neh thil ve i sing. Sual lo niu a bawn thil hnak he nei ve i sing. Jesuh Khrih a saw kin ngen sa ṭiau i. Hallelujah! Caman a thanau tu um lo timi he heteng ah a thufeh dan, a luang dan niu he a phin in pe vot ing le. Pakhatnak ah kin hmumi tu, a cikniu pakhat pa in kin hmumi tu Sabbath ni a cem tikah ti kherkher cia. Heteng ah a cem timi finish um lo hang. Sabbath ni a um lo hang cia ni thar pan Jesuh Khrih he Sabbath lal i man a Jesuh Khrih ah cawl om le sing khaw Sabbath he bo i he, khiateng lam ah khai rel zau le Rom lam ah khai keimah tu Sabbath lal ing i lo le, Jesuh Khrih tu Sabbath cemnetnak a si, Falam pon in tu, kin pon in tu, Sabbath ei a bo hnak i, heteng ah khai Sabbath ni a cem, tiin Sabbath ni a cem tikah Mary Magdalene, James nu Mary le Salome le pawl cu a ruang va culh dingin ti fangin, heteng ah zei hmaisa ber a hmu i sing ti fang ah Sabbath timi he a nia i lo a cia, a person, a mipum i ti he kin zirh fawm ci i. Jesuh Khrih a tu dan thar, New Covenant timi thisen thawn a kin bawnmi, thisen thawn a ṭazik a khenmi thuthlung thar ah kin tlumpui. Thuthlung hlun tu a pha ngai na pui cia thuthlung thar a thleng hnuah tu, cami tu zei lo ah cang i tiin Korin kuat hnihnak a lianpui pathum ah a nganmi heteng ah Sabbath nia bo in a timi he, a nia ni, ni khat, ni hnih, ni thum, Sabbath tia com lam rel lo ang a ca. Amah Jesuh Khrih he kin cawl om hmun, Jesuh Khrih sungah Sabbath com i sing, Jesuh Khrih sungah kinte he cawl om a cia van feh i sing, Jesuh Khrih sungah khum in um i sing timi a relmi he hmaisa ber ah hmuthil hnak i sing. Cami ah a nemhngettu ah Jesuh Khrih ah Sabbath i ti a nemhngettu ah a tho leh hnak thu he rel ci i le. Zeihmanh a cawl om thil i sing, Jesuh Khrih zeihmanh kin Sabbath ah cang i ti fangah tho leh sal i ti he, hetengah vancungmi pakhat ti, hemi khai he tlawm niu Bible phan niu sik hlah le sing haw a kalh thei. Zeihmanh ti fangah Matthai ah i tu seh, Luka ah i tu seh. Sorry, John ah i tu seh. Vancungmi pahnih ti. Hetengah tu vancungmi pakhat lek he focus a cia, vancungmi pakhat kiah han lamah, right lamah um i ti. Camanah a rel hiammi tu a pongtu, James in tu a focus mi tu a pongtu messenger i um hnakah tu Gabriel i thei tu bang. Gabriel he thuthantu ah Pathian a hmang ṭiau de man. Cami pakhat, hetengah vorh lam ah i vancungmi tiang an man a, vorh lam ah vancungmi pakhat um a cia, keh lam ah pakhat a ummi tu tengah dak lo i, na pui cia, gospel a dang ah tu vancungmi pahnih tiin dak ruai. Oh, okay, caman, cami ah tho leh zo i, hetengah um lo hang i, hlan tu a lawng zo i, timi ah tu zei ti fangah, Jesuh Khrih tu um lo hang cia, thlan kua sungah a ruak um lo hang cia, tho leh zo a cia, a taksa rori in ciangrau hla thawn in tho zo i ti he, hetengah hmuthil i sing, Jesuh Khrih tho leh zo i, Jesuh Khrih tu nung i, Jesuh Khrih tu thlan ah um lo i ti he tengah hmuthil i sing. Cami tu nangmah le keimah Jesuh Khrih tho leh hnakah kin tel ve a cia, ca tengah midik cang, Pathian a thiam co, luat seh, mi luat i si tiah Jesuh Khrih thosal hnak ṭawmpuitu te vek sen he kumkhua nun hnak kin co hmun i ti he, hetengah hmuthil i sing. Cami he ciang ziakin rel hiam man ah tetti tam ngai ṭhu i hetengah. Cami tu zei tetti te piah i ti fangah, amah Mary Magdalene i tu seh, nupang dang te thawn i tu seh, thlan ah Jesuh ruak um lo hang ti tetti kin piah. Caben mi pahnih a feh lakah dak i ti. Cami tu gospel dang ah tu Emmaus khua lam a fehmi hnuahlun te pahnih hnenah Jesuh tu dak cia ling lo i ti. Hetengah tu mi pahnih lek i ti. Cami te hnenah feh cia neta ber ah, Jesuh a i thu a lar fangah pai lio i ti he ling thil i sing. Cami tu Jesuh Khrih he thlan ah um lo ang cia a tho leh peuhpeuh timi le hetengah Mark 14 hnak a thleng fangin tu cabuai an hil lai ah dungthluntu 11 hnenah a lang. A thawhsal hnu ah mi hrekkhat in an hmu thu a dungthluntu 11 pawl in an zum lo ruangah an zum lonak le an lungruhnak kha a kawk hai. Jesuh Khrih thih hnak ah a tho leh hnuah ei thu lo lek i he he. Caman u le naute kin bem hnak Jesuh Khrih tuni ai kawhhran ah kin thangphatmi, kawhhran kong kin hoitu, kawhhran neitu, kawhhran ei lu Jesuh Khrih he thlan ah um lo hang cia tho leh zo i kin Pathian hming thangphat um tu seh. Cami tu kin Pathian ei a songlawi hnak le nang le kei kumkhua nun hnak, kin co hnak, tho leh hnak i ti he hmutu i sing. Tho leh hnak, hemi nipui nia Sabbath ei a thang ha pah in Jesuh Khrih ni 40 leilung vum ah tlangleng lai i Bible hmun 18 dungah cami tu dak i le caan sau zei ni maw siar zungzau cu ka ang kho. Mark 28 ah vancungmi pakhat in Jesuh thlan ah dak a cia Jesuh tho leh zo i ti lar. Cen Mark 28 ah kha i tu seh, cen mi tuak in siarmi ah kha i tu seh, nupang te hnenah Jesuh thlan thawn zo a cia Jesuh a ruak hmu lo thu, a tho leh zo thu tetti. Cen Mary Magdalene, Johan 20 ah khai hemi thu thotho. Mary Magdalene he Jesuh Khrih a ngaihhar ngelngau i tu i Pathian a Ngaih a har ngelngau i tu i. Zeihmanh a hming tam zeta khe na nupang hmuahhmuah lakah Mary Magdalene ca amah he khuavang pasarih a awh hnak a ca Jesuh Khrih a hnawtsa a ca Jesuh Khrih daih ngai, Jesuh Khrih hiang niu a thih tiang rori, Jesuh Khrih a ham a um tu i mana Mary Magdalene ti lek lo heteng Mark 15 le 16 lek ah hming vai li dak na mak ngai. Camana u le naute, Jesuh Khrih a ham um tu, Jesuh Khrih a it tu, na sung bul hlah ai. Zeitin maw Pathian in na nun tu na danglam ruai ngiau ai. Tunia lingang si nge, tun sana tu Jesuh Khrih he a taksa um lo hang a cia, rauhla kin hnenah um hlena, a kawhhran he hmuh thil ah kin dah a cia, Pa Pathian cen kawhhran he a nu, kin nu i le, Mother Church ti mirang ti. Caman Mother Church ah rauh ngai a um tu, Mother Church ah pumpe dun tu, Mother Church upat thiam tu, a tesin fate sik tu i Pathian hmuifu um rori na. Cami tu hetengah Mary Magdalene he Jesuh ham ah um ngiau de, John 20 lam ah khai dak le ngiar ngau a cia, cami ah Jesuh lar cia, a daih ze cia pom tu me amah te khia, Judah te tu thut dun de tang tia kua a cia, i tawk hrih malaw tia a kham tu, a kham hen Jesuh Khrih a, cami ca ti tluk ah Jesuh Khrih he Mary Magdalene a daih i ti, i di ti he hmu tu i sing. Cen, nupang tam ngai hnenah, nupang, Mark 16 ah i tu seh, Luke 24 ah i tu seh, cen Peter le Johan te a pahnih dawp kawm, he ning khaw dawp kawm a ca, Peter ta in John he tlan cak sawn i ti, a fit sawn i tu i, Peter tu am buh bau de hen, vai khat vai hnih tu a thin khai sia ngai ca. Khel ngiar ngau a cia John sawn a thlan a tawk hmaisa cia hnuah fang ah Peter tia, Peter thleng le i ti he Luke 24 ah le John 20 ah dak tu i cen Mary Magdalene thotho he, Mark 16 mi tuakin siarmi a tu cia Johan 20 ah dak le thiau cen, Jacob ei nu cen Salome i tu seh, Jonah nu Mary hnenah i tu seh tin Mark 28 ah dak le thiau i Jesuh a tho le thu a thi hnuah a tho sal. Cen Jesuh thlan kiltu te ralkap ten khai a tho le thu he ling i zeiman ti fang ah thlan lawng hang a kilmi um la hang pai liau hang cia fang ah ralkap ten khai ling i cen, Jesuh thlan a kiltu vancungmi ten khai a tho le hnak he tetti pia i cen, Peter in Korin kuat khat, Korin a lianpui 15 cik niu 5 Peter hnenah tattat in vai khat dak le i ti he hmu tu i sing. Cen zanlam deuh ah Amos ei a fehmi te pahnih hnenah cen, a tam ze hang. Khia tengah Thomas hnenah, Thomas tel in, Thomas tel lo in vai khat cen Thomas a sang hiam lo mana i toktu he, thir ah i khen hnak, tlawng khen ah i khen hnak i kut ti rori a, Thomas hnenah dak le tiangin cen khia tengah Galilee ah tu mi 500 hnenah cen Paul hnenah khai Damascus ah tiin, cen Jerusalem ah khai a tho le zong ah, mithianghlim ruak ca thah ngai khai tho le. Cen Olive tlang ah, aw, u le naute, Jesuh Khrih he tho le peuhpeuh he na thih hnak a neh lo a ca tho le peuhpeuh a ca, cami a sangtu te vek sen tu Jesuh Khrih tho ang pan kin te khai thih hnak a kin neh tu lo ca tho le tu i sing kin Pathian hming thangphat um tu seh. Camana van tu feh hrimhrim tu i sing Jesuh Khrih sawng ah um hnu lam zeiman annih tu lampui nunhnak le thutak a i mana cami tho le nunah tu kin te khai he kin telpui ci i ti he hmu thil i sing. Caman hetengah Rom a lianpui 4 ah tu kin mawhsual hnak manin ani tu thlan in um ai. Thiam kin co thil tuh hnakah tho le in um zo i tiin Paul in a ngan le thu hmu tu i sing. Kin sual hnak vek sen kin phursa cia ani tu thi thlan in um za hang, pe in um za hang i cen thiam kin co thil tuh hnakah ciang rauhla in tho ruai le zo i cateng ṭhiah niu ah kin in sang le sing khaw, kin te khai Pathian in midik cang thiam co ah kin hei i ti he hmu tu i sing. Pahnih hnakah cami cotu te tu leilung ah um bial tu mit kheptlang murhmo menma tuh camah daihdaih a, nisiar caan hmang tuh a kin dah lo i. Cami sangtu Jesuh Khrih tho leh peupeu, hemi Sabbath a thang ha, a tho leh peupeu i tite tu, amah thangphat tuh, caman a tu ni a tho leh ni a biakinn kin kawi timi he Pathian thangphat tlang i sing. Cami thangphat a cia Pathian cawimawi ca lek i lo a cia, hemi tho leh hnak thuthang pha gospel timi he leilung vum a feh a cia, he Bible a ngan bangin leilung tlun hmuahhmuah ah va feh uhla sersiammi tinkim hnenah thuthang ṭha va sim uh. A zum i baptisma a cotu cu rundam a si ding, asinain a zum lotu cu thiam lo coter a si ding. Nakin pe i hetengah thil dang hmuahhmuah hai hrih tu, cami tunia ah Jesuh Khrih in kin tlan zo a cia, kuat khat Korin sawng lamah tu man a leimi i si, kin ti leh thiau i. Jesuh Khrih thisen ah man a leimi nin i man a, nin taksa rori khai nin mah ei i lo hang a cia, Jesuh Khrih sawnglawi tuh hnakah hmangtu i kin ti. Cun Rom a lianpui 12 lamah tu, hemi nin taksa rori a nungmi raithawi hnak, living sacrifice, a nungmi raithawi hnak rori ah hemi nin taksa he hlan tu i, cami tu nin bawn tuh hrimhrim hnak i ti. Nan tuah ding awm a si. Leilung vum tisa cak hnak i tu seh. Leilung vum thil te hmuahhmuah in thiarfilim dun in transform tharthawh in a umtu i tiin Rom a lianpui 12 ah hmutu i sing. Cami tu, tunia ah hemi thawhlehnak cotu, thawhlehnak ah teltu ngaingai i le sing kho tu kin sawngah ciang rauhla in zai kin ruai ti fangah rauhlapai hrangah nung tuhnak, rauhlapai hrangah fehsuak tuhnak rori ah kin hoi i ti he, hetengah hmutu i sing. Hnuathlun tunia ah rauhlapai it hnak nei aw sing. Rauhlapai hrangah na mitthli vai khat niu ṭhek tlok awng om. Tlok awng hlah le si kho tu a chawngkhu tama i lai ing, i thei lai sing. I lo le piangthar lo pui kha i thei lai. Zeiman tifang mi hel feh tuh tu a rapthlak ze. Kin unau, kin nu, kin pa, kin fate, kin hiang cingkim, kin kawhhranpui hel feh tluk a ur he um lo hiang leilung vum ah. Camana hetengah rauhlapai it rori hnak leilung vum hmuahhmuah feh a cia thuthang pha reltu i hetengah feh ti. To i lo, com i lo, okay, tu vanram kai tu ngawn tia um huah hi hnak i lo feh tuh rori i ti per kin ruai i. Tunia per am am kin kul, kul feh am am kin kul. Ca feh menma khai ngah lo, feh menma ca, zei lo, ben i lo, feh a ca zei tuh reltu i ti. Zei reltu i sing ti fangah tho leh hnak thuthang pha. Jesuh Khrih tu um lo hang a thlan lawng cia tho leh zo a cia, cami tho leh hnak ah kumkhua nunnak co i sing. Amah he Pathian um sun, thih hnak neh lo, Pathian amah um sun i ti. Leilung vumpui ah darh ruai le sing kho. Cami he, sangtu taktak ei na per ah tlum i sing. Kin kawhhran niu khai tunia ah ca feh thliah thlau i sing. Kin ma sawngah he kum 7 kum 8 sawngah minung pakhat niu khai piangthar i, minung pahnih niu khai piangthar i angkul ngai in ca he hemi thupe thlun i sing. Tunah tlawm niu Pathian a kin kau ruai a ca Kawlram lamah missionary kin ma phu tua ah tu a ca hlen tiin ruat i sing le pahnih niu khai thlat ben i sing. Cami tu zai feh a cia rel, kin ma rel thil lo na pui, khia Rom lamah rel panga, a reltu le a thlahtu a bang i a ti banga, kin in phuang ben lo na pui sing kho. Sumpai in i tu seh, sawngen hnak in i tu seh, thazaang pe hnak in i tu seh, tel ve i sing ti he hmutu i sing. Cen a sangtu te tu baptisma petu i, he khai he baptisma pe dun de i sing. Cami tu Jesuh Khrih thih hnak ah i tel ve a cia, phum in i um a cia, a tho leh hnak ah he khai tho leh ing timi immersion, hnim phum rori ti theh khai i lo. Pakhat, Facebook ah i hmumi tu, khia COVID-19 lai ah baptisma pe a cia, taksa le tawk dun thil lo man, yi lawng puai a i kan meithal, plastic meithal thawn theh dun dek cia. Ti hnim pe dun cia. Aya, thin khai in hawm hnih khai i sa. Hemi baptisma timi tu Jesuh Khrih hnim phum hnak, Jesuh Khrih a thih hnak tu keimah thih hnak, phum a um hmun ah kai khai ni thum le zan thum i tel a cia, a tho leh hnak ah tel a thiam co in um ing timi tu zei pai rori, ti rori ah pai ve rori, cami he hnim phum Bible a kin zirh dan i le a theh men mai lo. Cun sangtu rori le hemi baptisma co man a ti ah hnim phum man a, ti ah hnim phum man a van kai hnak tu i lo na pui ca, cami tu symbolic ti hnak, kin bawn sahmi tetti khan hnak rori ah, heteng ah baptisma petu i ti he hmutu i sing. U le naute, lingawi sim kin kawhhran ah thinhnawm khuk ngai ah masa kum lampa Satan a rauh ze kin do. Tun nia zeizat kin cak ruai zo, tun ah khai tu kin ur, tun he mai hma niu thawn kin ur ngiah ngau hlen na. Hiang a phunphun man a. Baptisma kha yi lawng puai ti tu nei na sing member ah. Yi lawng puai ngaw niang baptisma ti. Ca Jesuh Khrih nupang nu ah a tokfang ah a zau thau hnak suak ki ti. I thin in hawm ngai. Tun nia ca bawn kul hnak te tu ca bawn i sing le ur tukin ur tla ngai i na pui ca yang khai salai Pathian daih hnak thlun ai, cia ti kong ah tu kon ti kawhhran tu feh tu i sing. Kin tuar hnak Pathian in kin lingpui ngaw ni tiin ur ngai kong in um i sing. I rel hiam mi tu tengah baptisma thu ah cati men ma naupang ti thlor pe khai i lo. Naupang in tu kon ti Jesuh Khrih a hming rin ling lo pui tu. Jesuh Khrih a hming ling a ca i au tu i ti a sang tu te lek baptisma pe tu i ti tengah Jesuh a kin rel hnak. Ca man a feh, rel, baptisma pe, ca lek i lo, mi he disciple ti hnak hnuahlun tu a bawn tu i ti lai na. Ca man a hemi he kin fel ngai, hnuahlun, Jesuh Khrih hnuahlun bawn dun nga ngai lo na sing. Tun nia kin malak ah khai, a kai malala khai i tu seh, mi he disciple, Jesuh Khrih hnuahlun thiam tu rori in amah niu rori a, Jesuh Khrih hnuahlun a hiam ang, ang hlelh hlo niu a, Jesuh Khrih a harsa in khai ang hlelh hlo, Jesuh Khrih hnuahlun nga ing, hiam lo in khai, farah kong in khai, a pin dun lo in khai, Jesuh hnuahlun ngiah ngau hnualam in i ang hle ni timi discipleship bawn rori he tengah Jesuh Khrih a kin ruai hnak hi. Tun nia discipleship bawn dun kin kul. Kawhhran ah khai, mino te khai i tu seh, Jesuh Khrih hnuahlun thiam tu in, nin maniu in sawngen thiam tu, nin maniu praise and worship thiam tu, nin maniu Bible share thiam tu, nin maniu sawngen thiam tu, cami disciple, nin maniu rori a thuthang pha phuang, nin maniu rori a rel, feh, kekar, cami he discipleship nga ngai he Jesuh Khrih a kin ruai hnak i le kawhhran in cami he, tunsan kawhhran in zam dun ngai sing tin hmu ing. Heti e, zam dun nga hnak khai hetin, nei ya pe dun de i sing, sermon khai daihsah dun, bawn disciple pakhat Jesuh Khrih hnuahlun rori tu seh ti daihsah dun hnak ngai bawn de ca, cami nei ya ngah pang le sing khaw, cami he a khuan yi lang a ca, zei kinmah le kinmah he lian ngan ruai ca Jesuh Khrih a cik zian zo de fangin he Jesuh Khrih ai discipleship ve lo ca, kinmah le kinmah he popularity, kinmah le kinmah he lian ngan ruai hnak i ling ti hnak sawn ah minung tam ngai Satan a kin zawl te. Ca hrekkhat te tu, cami nei a pe hiam lo rori um hruaitu hrekkhat ah. Pulpit khai ai su khai sermon siang hlah. Ai su khai caan hoi siang hlah. A bikin Mirang te sik tu i lai, Mirang te tu pastor te in ni thum zan i tu seh, cani zan i tu seh, nipui sun i tu seh, nipui zan i tu seh, amah te lek caan ngah siang. Layman te in, member te in caan ngah lo i, hrekkhat a phadan hnak tu um na pui ca. I na pui le khat lamah tu keimah a ngawn i uar bik lo. Zeiman ti fangah mi hrangah ni dawngkham pit siau i. Tuna he kin khai khawm sing khaw. A tlawm ber ni khat, zarh khat ah vei thum khawm i sing khaw. Vei hnih lam tu nin ma lam ṭiau i khaw, kai vei khat. Ca, tlawngkai ni li zan sawngen nai sing, nipui zing sawngen nai sing. Khuan yi tam ngai nai tlang i sing. I na pui ca a pawi ngai mi tu cami a khuan yi kin pe dun fangin he zei, a khuan yi pe lam khai he ang hal lo a ca mi ṭhua hnak ah maw, kawhhran cak tu hnak lamah thazaang pe dun hnak i lo cia kha kawhhran hnawmtu hnak lamah Satan a kin hersa bengbo de he a poi ngai. Hetengah cami lam i lo ah Jesuh Khrih hnuahlun disciple taktak nun thlan thap feh hlum nu fa lo zei hmuahhmuah farnu i tu seh ti. U le nau i tu seh, hlum tu seh lai, a cross pu in i hlun tu seh. Cami a discipleship ngaingai. Cami nun he kawhhran ah kin nei kul ngaingai mi i. He he, Mark a lianpui 16 ah kin rel hnak. Okay, ca hrih tu seh, nin lunglut awm ling lo ing le. Thu harsa nin lutpui vudang, ngah aw im. Mark he a lianpui 1 in a cikniu 8 tiang lek i ti. Original manuscript ti hnak, amah Mark in a ngan lai ah he, hemi 9 in 20 tiang tel lo i. Cami tu, tun nia ah Bible har ber i le. Commentary 10 siartu lai 10 dang ai. 20 siar le si 20 dang ai. A zei khai he a el dun sek hnak hi le ai caan kul ngai mi. Keimah khai sik ṭaiṭau ing, tam ngai sik ing, keimah niu in khai sik ing, a phunphun in, sik ve cia ai i caan rauh ve mi um i. Cami lakah, sik tui lai. A cikniu 1 in 8 lamah, mi tuah i sermon ah tel sek zo a cia. Zeiman in hemi he, zeiman in hemi he, Mark a nganmi original ah tel lo i a timi he, tlawmniu sik vut a sing. Cami tu zeiman i ti fangin, Mary Magdalene thotho he hetengah dak ci i ti pakua hnakah. Mary Magdalene he 16:1 hnakah dak zo hang, cen 15:40 hnak hai Mary Magdalene dak zo hang, cen, khia tengah 47 hnakah khai dak zo hang, vei li rori hemi ah dak manin he zat zat dak kul hnak um lo i ti. Cen pakhat le tu Mark in hemi thlan a nganmi hmuahhmuah Jesuh he, Jesuh, a hming Jesuh, Jesuh, Jesuh ti rori in ngan i ti. In a pui ca hemi, 16:9, a lianpui 16:9 an hi a fangin tu, Lord Jesus tin ngan i ti. Bawipa Jesuh tin ngan man a style i lo i ti. A cia fangin tu a buai ngai hang, hnok am am, hnok am am i hang. Cen, Hrekkhat te a daih lo bermi tu rul awh tu cia cuk tu lo, cia thih si ding tu a cia thi tu lo timi te science panga, cami te he, minung tam zia feh sual mana hemi tu inspiration ti hnak, Pathian thawtkhum hnak i tu lo i tia a buai ber hnak i hang. Ai caan kul ngai i le i peupeu i ni maw cia le kho tu. Khona i note niu i dahmi i sik. Cia manin minung tam ngai sawn in tu, hemi tu a bet hnak, Bible bet i ti manin, NIV te i tu seh, NIV timi tu New International Standard Version ah tu a lon le siang lo a cia zai bawn i ti fanga bracket niu in ti niu dah i, hemi niu he 9 in 20 tiang. Cen CBS timi Christian Standard Bible neta ber suak khai bracket dah. Cen KJV timi New King James in tu a ti rori a ngan. New King James Version timi in khai, a ti rori, hemi tu amah Mark ai ngan mi i thlen i tiin pom pawl in a Bible rori khum a hrekkhat tein tu pom lo lawlaw. Um hrih tui tlawmniu, transmission ti hnak Bible a suah keh hnak te si ka sing kho. Cami ah Bible a hlun bermi Codex Kona i paisa liau i pa yang tu. Dah tu hang, hitin, i thluak ai um zat in. Codex timi tu zei ti fanga, ruah pek a ngan hnak tia zual zian zo hnak. Cami Codex Sinaiticus timi um. Cami ah hemi tel la hang. AD 300 dung a ngan hnak. Cen, Codex Vaticanus timi cami ah khai hemi um lo. Cafangin, tuna i relmi te he Bible zual a thlun ber pawl hi hang. Cami pawl a um lo manin, hemi tu minung mi a bet leh hnak i tia lon i minung tam ngai in a cik niu pakuan kul tiang. I na pui le received text ti hnak, tuna i King James Version a, a let hnak ah fangin tu um leh thiau. Fangin cia hrekkhat te tu um leh nang e he ti. Hrekkhat in a thlun, tuna Bible maw New Testament NT he a piece ni niu in a khul le he lei puasawng in a khul hnak i tu se a um cia hnak te cazual he 25000 cazual um he na, 25000, 25,000. Cami te he a tam ngai khong kho, tu 25 tu tam ngai hang. Cami ah he um lo he na, hemi he pakua in kul tiang he, a cik niu pakua in kul tiang. Cafangin minung tam ngai ai caan ca, hrekkhat tia, yang khai se lai, hemi tu a pai tu i ti. A pai, i lo le hrekkhat tein a rop zian zo ca khia a hnia lam ei siau a ca khak te a ei mana tel lo i ti. Cami tu hrekkhat tia daih lo le thiau. I cang thil hlah ca ti le kho, Codex rengreng tu tia zual manin pai, missing pai maw. Cen khar a kai i le kho, a vek sen kai tuang. Pai le kho, a bupui a pai tuang e. Zeimana hemi pakua in kul laklawh lek tu zei pai thil tu i ti. Oh. Ca thuruat tu tam ngai am am hang. Ci le kho zeimani ni, ca hrekkhat tein tu Mark he nin ling anga John Mark he ning kho Paul thawna khualtlawng a ca surrender a ca, tlungteu hen. Tlungteu a ca Paul a ro zia ca vai hnih fe le tu fang tu kau hiam lo ca Barnabas bas tawn rauh sia ngai a el dun hen. Caman, Paul in tu, Titus kau a ca, Barnabas in tu Mark he, mi Mark he na, John Mark he na, he pa he na, tlusia nua Pathian a ti tuai le revival nga le ca, he, gospel ngan tu tiang a Pathian hmang le e. Oh, caman tu ni a pakhat niu, kin tlusia pang in khai Pathian hnena give up hla sing, Pathian hnena, zeitia sing, kai tu i sual ze hang tin, sikdat cia hla sing, lel le le sing kho John Mark angin Pathian in rauh ngai kin hmang thil lai thei mi. Hallelujah. Cami niu tenga um ca. Cami in le hnuah tu Peter ei let yung do cang. Peter ham rori Peter thawna um tlang a ca. Hemi a ngan lai khai Peter a kai, Peter in a hmu hnak te he rel a ca ani a ngan de Mark a. Khum, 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 khum a ca. Hemi Mark 16 a cik niu 8 fang tu Peter thi i ti. Thi liau mana ngan bet tu ling lo fanga tong liau a, khia conclusion a bo hnak lam ngan ben lo hang a ca ciang rau hla aw um lo hang a ca, ca tu se tia he ti tiang le ngan i ti. A cami tu, Doctor Rai ria ti hnak ca i daih ngai i sang ngai a i thei. Zeiman te fang a sia ci pui Martha liau hang ca cross ah lehla, a kheng bet hnuah ngan ben lo hang, a lungzul thawn, a zei thawn ngan ben lo hang i tu i ti. Ca dah tu hang, ziang khai se lai, hemi tu thup buai ngai le, van cungah tu ciang ngai ling le a sing kho. Keimah ah ngawn, keimah in i um dan ngawn, pariat lek tiang i tu i. Zeiman te fang a hnia lam thu kin sik fangin, a vu mai hmuahhmuah thawn a kalh liau, a khia a thu a dang liau. Nupangte thu rel ṭaiṭau lakah, zeitia sing, thudang pui, telh liau i manin a bet. Ina pui ca, a bet na pui ca hetin e, zeimana tu nia sermon hnak a ril thotho ing ti fangin, canon timi Bible he uk 66 i tia ciang rau hla nem kho hnak a bawn fangin hemi he tel ban ve manin. Cun Jerome te pawl, Vulgate ti hnak Latin pawn a let fangin kha hete a tel manin. Aw, hemi tu inspiration, Pathian ei thawt khum hnak amah mak kherkher in a ngan lo in rin he, heti e, John in khai ngan hnak um, cen Matthai in khai ngan hnak um, cen Luke in khai hemi pa ngan hnak um man in a lon thil tu i lo. Ina pui ca Mark a ngan peuhpeuh hnak tu i lo thei, 9 in 20 tiang he. Aw, cami tu thu harsa. Khon ti ruat ve i si. Lunglut pawl aw im. A ce a sermon dan khai a thiam la hang i, a ce ti hang, a kul len in zirh bet hang, ce ta tam ling nin hiam leng kho tu. Hemi tu cabu pakhat he can suah tu i ang sing, a phatak sik le sing kho. Caman thu harsa i man in zei khai se lai. He tengah feh tu i lai, Thuthang pha rel tu i lai, a sangtute hnenah baptisma pe tu i lai. Cen hnuahlun ah can tu i a timi tu a um peuhpeuh i, ina pui ca sign panga sika sing kho ben ang maw? Sign panga he i le kho. Zeiman i Bible ah ngan khum a ca canon, canon timi Bible tahnak a tling ah a dah zo man, early fathers, church father tein Bible ngan khum tu te ah hetu Pathian pong kha hleni, rau hla aw tel hleni a ti man a, a ngan khum zo man tu nia khai siar hen sing. I le kho, zeiman hemi sign panga um i. Tu nia hmang tu aw sing, ling awi sim. Tu nia rul thawn Pathian bia ṭiau ling lai awi sim. Tun January a rin thiang lai e, North Carolina ah. Sorry, North Carolina maw Kentucky. Pakhat khat sawn tu i hai thei ing. Cami tu he Bible lang he na, ca amah te khoni, 1943 ah tu Hensley le Ramon Hedges timi pa te pahnih in rauh ngai ah USA ah hemi thu he fehpui a cia a kawhhran hming tu Church of God te. Church of God te in sign following church ti ca rul thawn a vak de ca sermon de. He tawk a cia kin thi lo, sik tu i Jesuh Khrih hming in he rul awh tu i he Bible kin rel ang a, rul awh in khai nin cuk tu lo, rul pawl tla nan kai ding, thi theinak ziang thil khal in nan ing le ziang hman a poi lo ding kin ti i ti kha 18 hnak a hmu tu i si. Caman a cami thawn vak a ca Thuthang pha Gospel, auhnak Thuthang pha phuang lo ca miracle ti hnak, a bik in Pentecostal le Church of Christ, i lo le Church of God te hemi he tu nia USA ah tam ngai uar lai i. Cami thawn a rul thawn a, cami mipui le rul thawn sermon hang tu thinlung lang ziang e, Pathian mi bik ziang hang. Ca or a ca, ina pui ca zei cang i ti fang a 1000 le kum 10 lai a rei hnuah 1955, cami Hensley timi rul thawn a USA pumpuluk vak kawhhran khai tam ngai din tu pa tu ah cami a rul in cuk cia thi liau. Pathian pawng ka sual in. Cuk tu lo ti lawn si. Sual in, i le ko Bible lon kul sek ang hang. Cami e a poi ngai hang. Ca tun nong niu ah 2018 ah khai tu seh. Kentucky Middleboro timi khua ah pa fa rori. A pa tu 2014 ah thi a cia rul a cuk pah. Jamie Coe ti hnak pa. Pastor cia rul thawn sermon ṭiau. Cia music tum cia, rul thawn lam dek, rul te khai vak a cia. Nin cuk tu lo, a ti a cia, kha Pathian thangphat tlang de. Cami tu 2014 ah ti lai pa he tengah hong cuk a cia. Cami tu YouTube ah khai um i sik te tu i lai. Cuk a cia thi. Thi cia daih lai lo. Si khan i thlen mai Pathian ciang rau hlan i cak ruai tu i ti cia. Minute 7 ah thi suang a rul le a sikpin ze le. Can hnuah a fapa pastor Song le a fapa khai tu Corey Khawt timi pa cia, kum 42 mi, a nu tu kum 20 hluan ngam mi. Cami khai a pa thih hnuah a cam khat pah in a rul thawn a, sermon rul thawn a, kin cuk tu lo ti kong pa ca thotho a cuk a ca thi pah in. I le kho ca tu he Bible sual i aw im. U le naute ca ti i lo i Bible he phaniu a ling le sing he mi mana phaniu a zir kin kul de mi ca ṭhiah hiang. Bible a ngan ang e. Tunia Sabbath ul kul ang e. Tunia ca kul ang e, ca ti kul ang e, pumkhawm kul lo e, sual sir kul lo hang e. Kum 1000 uknak he vanram hang e, hell um lo e, van um lo e, kin ti dehnak he Bible a lang ve he na. Hete khai Bible, ca mana phaniu tunzan khai zir tu i sing le cult timi, zirhnak sual thun zirtumtu ihsing Pathian in caan pha kin pe le. Hemi khai khal phun dang pa a feh sual mana zei sawn rel i ti fangah u le naute, hemi sanah transition period timi caan thleng danglamhnak caan niu a i manin mangbangza thil tam ngai a Pathian a bawn i Paul te a pawa tiang niu in rin he mi cak dai zian zau ca thla hnuahlun, Peter a thla hnia net hmuahhmuah khai cak. Ciang tlukah, Jesuh Khrih he leilung vumpui a lingtuh hnakah miracle mangbangza thil a bawn tengah thil cangmi a nganmi i mana lingkin kul. Caman hemi tu Apostolic message ti. Apostolic message timi tu hnuahlun te hrangah a thu special pe hnak i ti ca. Tun nia nang le kei a hmang le sing kho tu, tunah thih si dingtu Jesuh Khrih hming na thi ai. Rul thawn sermon ing lai ni khat khat tu i cuk ai, rul tu mi cuk tuh hnak ang e, cak ziang e. I thi ai, Bible sual maw, i hlah, amah caan ah Jesuh Khrih hming sunglawi tuh hnak ah, Jesuh Khrih Pathian peuhpeuh i ti hnak ah, mithi tiang tho ruai ang khin Pathian hming thangphat um tu seh. Caman ah a caan bikkhiah dispensation lingkin kul cia, hnuahlun te caah, cemi tu Paul tang thi lo peuhpeuh ang e, rul tur in, rul ngan in cuk khaw Malta ah, khian hnuahlun 28 ah, thing lio khaw, zei cang lo cia, mi hmuah si cia, he tu Pathian i ang e, ti cia biatlang a cia, zei, ani tu thi lo a cia, an zoh kiaukiau ti sia sui a le, can hua fang a Pathian i ang e, ti le, cia tiin, zei i cang peuhpeuh e, Paul hnenah cang e, cami hnuah kut suan in sawng e na cia, Malta khua khangphawk hnak, cak hnak thawn Jesuh Khrih cohlang a cia, cia tiin Pathian sunglawi ang e. Unaute tun nia cia ti ang in bawn tum le sing kho tu ai tung kar kar kin cang sakai. Zeiman ti fang a caan hnih ni um. Tun tu zei Bible ah fiang ngai um zang cia tet ti kin thu zau cia. Kin tu zei bawn tu. Awn hiat cuh hnak niu thawn a, aw i peu hang Pathian tu huham rul cuk khai he thi lo ko a Paul tu bawn i ti he kin a sang le sing kho. Cemi sang hnak ah Paul ang sang hnak thotho ṭawm dun kin man man Pathian mithmuah level, Pathian hnenah ang hnak level, Paul le nang in, kin camra i Pathian mithmuah. Ning thiam hawi sim i rel dan. Cemi he hetengah rel hnak hi le. Cen demon te hnawt tui ti. Hemi Mark a lianpui 6 ah hmuang sing e. Jesuh Khrih hnuahlun te a thlah fangin khuasia hnawt tui lai. A ti fangah khuasia te hnawt a cia cak cia a ang ze cia Jesuh Khrih hnenah tlung le fang. Bawipa na hming thawn khuasia te hnawt ang ing. A ti fangin zei ti vanin Satan tling ti leuh bangah a tolh hmu ing. Hngal mai. Sawngen tu sawn i tiin a cah hnak thu hmu lala si. Cemi tu hnuahlun ten bawn peuhpeuh ang e. Na pui ca thih si kher kher ding tu hmu lo leh thiau i sing. Johan zong tu thih si i lo ca city ah rose kiau a kiau a ca nung am am. Ca Bible te ngan am am zong tu hmu i sing. Ca tu poison phun khat tu lang thil le si, lang kin hiam le kho tu lang thil lai kho. I rel hiam mi tu zei ti fang hnuahlun te amah a zatu te rori hrangah hemi tu Apostolic message, khami in commentary pakhat in a ngan mi tu, "These authenticating signs were normative only for the Apostolic era," tiin ngan cia i daih ngai. Apostolic era hnuahlun te san hrang le kha Jesuh Khrih a special ngan a, a bawn mi i tiin, a hming sunglawi tuh hnak ah a ngan mi i. Aw, unaute, caman a tun nia kin rul thawn a sermon kher kher kin kul lo. Jesuh Khrih sunglawi tuh hnak ah thih si ing kher kher khai kin kul lo. Thih si ing man a mi piangthar tuh cuang lo na. Zei sawn i ti fangah Jesuh Khrih tho leh hnak thu, Thuthang Pha he rel tu lai mi piangthar sawn ai. Cami he kin daih sawn man feh tu i, rel tu i, au tu i lai mi he hnuahlun ah can tu i. U le naute, neta berah Texas Southern Convention ei a thulu a mu tu i daih ngai mi um i. Cami tu zei ti fangin pakhat hnak ah Jesuh Khrih ei tetti pha i tu ṭiau i nin feh hmun cangah khobal, nin thleng hmun cangah tetti pha piah tu i. Cami tu he Mark 16 ah kin zirh hnak hi tetti pha kin rul kher kher a piah kul la hang, thih si ding kher kher a piah kul la hang, piah thil tu pa sing maw, thih si ding fang kin thi tu liau ang. Tetti pha timi tu kin nun a piah tu hnak hang e tu na tu. Ca kin thi tu lo a ca Jesuh Khrih tho le hnak ṭawmpui man a van feh tu ing ti a tetti khan mi he kin a tetti pha piah thil i sing. Amen. Ca tu Mark 16 ai application kin apply thil hnak hi tun nia. Cen zai ti fang a, kingdom amah ai lal hnak si tu i. He Texas ai Southern Baptist ai a thupui a. Kingdom first. Pathian songlawi tu hnak a ram hrangah amah hrangah kin uktu seh, kin bawi, kin thinlung lal tau kham ah amah totu seh, kingdom first i daih ngai. Hemi nei tu a Mark 16 hnak kin zirhmi ang. Amah Jesuh Khrih he van ah feh a cia, tuna tu Pa tokham vorhlam ah to i, cule an feh suak i hmunkip thu an sim. Bawipa in an hnenah hna a ṭuan i kamsuak thu cu hminsinnak hmangin an nemhnget vivo. Amen, tiin bo i. Cami tu zai i kingdom first. Kin nun hnak vek sen he Pathian ram hrangah, Pathian songlawi tu hnak hrangah. Tun nia na khawm tang, kingdom first. Tun zan na khawm le tu fang tang, kingdom first. Tun zan na khawm le tu lo fang tang, kingdom last. Neta ber ah cang thei. Cami he tengah amah pakhat hnak, cen pathum hnak a dahmi tu saints ti hnak thianghlim nun, mi thianghlim i sing, thianghlim ni um tu i sing. Mi lakah kin saints ti hnak a thianghlim mi i sing ti. Cen neta ber ah tu work together, per tlang a sing, kut awng zawm tu na sing. Lungrual niu feh a sing. Cami he Mark 16 a kin zirhmi he, he tengah Texas Southern Baptist Convention ah a lang ve leh mi ca i daih ngai. Caman u le naute, he tengah thu harsa ngai tu ca zat niu in a com ber in nin rel ing le, ca tu selai, a thupui ber tu Pathian tetti pha i sing. Jesuh Khrih he Sabbath a thang ha a tho le peupeu a cia, mi tam ngai hnenah lar a cia. Tun nia tu Pa tokham vorhlam ah to a cia, nangmah le keimah hrangah saw kin ngen sa hliahhlo i. Hallelujah. Thanau pha um lo, buai pha um lo. Ai sun saw na ngen sa lo in khai Jesuh Pathian raurin saw na ngen sa i. Okay, ca ben zai i, na per tu rauria kin haih hnak i, rauhla pai hrangah per amam tu i sing. Tun nia nin fai ṭham niu khai hmu ca i thin i pem ngai. Hemi niu in rauhla pai khai au tu hram seh. Nubu te hmuifun in pe tu amam seh. Mino te hmuifun, kinmah kawhhran puin khai hlat tu i sing a rei hlan ah. A kum khat khai iang kul lo, minung pha um hnu lam in tu Pathian a rem kin ti fang in tu hlat tu i sing. Ca kinmah song ah khai um hrih tu i sawi ngen sa cu ki keimah khai heti ngai ngai in tu kon ti Pathian na per i harang ngai. Inn cang ah khur sai khai nei tu ing tun ah inn khat in i rel zo mi khai um a ca feh ben lai lo ing i buai ze le. Ca khai he a rang in khur sai nei i hiam, inn cang ni niu ah khai lut i hiam. Inn khat tu i rel i pon zo han hak um ca keimah caan pe ben lo. Ca kin innsang khai Pathian in kin cak ruai tu hram selai. Cami tu hnak rauria feh rel baptisma pe ca mi hnuahlun tuah. Caan khai hoi dun tu sing. Nipui nia khai a bawi siapa sermon i hiam ang ti ngam hluahhlo tu i nin pial tu ing. Neta salon tu tuna nin rel te a keimah i dinhmun rori kha i sawng ben tu mi si lai ang kul ngai tu i. Tuna deacon lam khai tam ngai her hliahhlo i sing. Tam ngai a piawng le tunia caan hmang te khai naupang te deuh lo lek hmang zian zo hang i si. Ciang he zai disciple bawn dun per nei a pe dun zian zo khai he kin ruai hnak discipleship, cati in Pathian rul awh kherkher i lo, a sik ta kherkher i lo, khuasia hnawt kherkher khai i lo. U le naute tun san tu khuasia te khai a fim cia a nu ni niu lek a na per na hang. A hlan anga au a rak dek lo hang. Thinsia hnak dung a kin per sa de ca, hrut dek, sinkan ṭaw tu banga huk dek dung a per he na tun cami tu sawngin hnak an hawt kul, demon ti hnak. A hlan anga khia mi rai khai he tlawm ngai tun san a, mi luket ti hnak lu zuang khai tlawm ngai hang. Kin san pha zian zo a ca. Ciang kherkher a khuasia hnawt khai kul kherkher lo. Khuasia hnawt khai he maw rauhla pai, sorry, rauhla dim lo le khaw tu mualpho bai ngai. Khia Paul san lai a khai khia Jesuh Khrih hming in hnawt ve a cia lamlam amahte sawng kawngkawl a dah a cia a unau pasarih rori uang ta. Kawngkawl a khuasia hnawt dek sawn. Amahte khuasia hnawt cia khuasia sawn a hnawh dek awng. Ciang khai cang thei. Cia mi ta in kin nunhnak a Thuthang Pha niu gospel he tetti piah zian zo thil i sing. A thih si ding kherkher khai kul hlah. Pathian a kin thi ruai lo fangin tu zai. Cia mi ta a Thuthang Pha nunhnak si sawn he mi hnenah gospel sawn he phuang thil i sing. Pathian in Thuthang Pha kin relmi kin veksen hnenah hmuifu kin pe sa tu hram seh.